Дагъустандин Автономный Советрин Социалистический Республикадин 21 лагьай январдиз 100 йис тамам хьанва. Къуй куь кьилел дуьнья гьамиша ислягь хьурай. Стхавал, дуствал, ислягьвал хуьз, вафалу зегьмет чӀугваз, уьмуьрдин гьар декьикьадал рикӀивай шадвал ийиз, тек са ислягь инсанривай алакьда. Дагъустан чи ватан я. Яраб инсандиз адалай зурба, адалай мукьва, адалай багьа вуч аватӀа? Гьар са инсандиз лагьайтӀа вич хайи ватан ава. Гьелбетда, ватан диде-бубадилай башламишзава. Низ вичин хайи диде кӀанзаватӀа, гьадаз ватанни кӀан жеда. Диде-бубани, ватанни квехъ куь хайи йикъалай хьанва. Къуй чи ватан, Дагъустан, вун генани гегьенш ва авадан хьурай. Бубайри лугьудай: ватан кӀвал я, халкьни хизан. КӀвал бубадиди, чӀал дидедиз хьана кӀанда. Ватан патал чанни гьайиф туш. Ватандин рикӀелай къагьриман рухваяр садрани алатдач. Диде ватан вилин нини хьиз хуьх. Гьар садаз вичин ватан ширин я. Ватандин тасиб игитди хуьда. Ватан садрани маса гумир. Ватан авачирдаз девлетди тӀямни гудач. Диде ватан хуьдайди игит я. Дуьньядал виридалайни чӀехи девлетар акьул ва илим я. Вун акьуллу ва илимдар инсан хьухь. Илимдилай зурба девлет авач, кӀелуни садрани геж жедач. Дидедивай, бубадилай, къени къуншидивай, халкьдихъ рикӀ гузвай регьбердилай чешне къачу. КӀел авур касдиз дуьньяда гьуьрмет жеда. Чан зи ватан, ватан патал чанни гьайиф туш. Къенин мярекат ачухарун патал гаф гузва школадин директор Гасанбеков Мегьамед-Керим Кагьримановичаз. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу муаллимар, квез малум тирвал, 21 лагьай январдиз, 1921 лагьай йисан Буйнакскида Дагъустандин республика арадал атана. Гьадалай кьулухъ чаз гила хьанва 100 йис. 100 йисан къене чи Россиядик кваз чи Дагъустандиз еке агалкьунар хьанвайди. Дагъустан Россиядик экечӀайдалай кьулухъ гьихьтин агалкьунар хьанватӀа. Квез чир хьун лазим я, Россиядик экечӀуник чаз еке куьмекар хьанвайди Россиядин патай. Къени гьа куьмекар чи жезва, кьиле тухун ийизва, квез аквазва эхиримжи вахтара гьихьтин куьмекар гузватӀа Дагъустандиз чи Россиядин Федерациядин векилри. Месела, куь рикӀел аламатӀа, и цӀинин йисуз чӀуру гьалар атунихъди коронавирусдихъ галаз са хейлин Дагъустан сифтегьан жергейра гьатна четин азарлу хьайи вахтунда инсанар гзаф телеф жез хьана, гзаф начагъвилер арадал атана. Но исятда килигна хьайитӀа, квез малум хьайивал, Дагъустан лап эхиримжи жергейра ава начагъвилерикай. Им вуч лагьай гаф я, квез рикӀел аламатӀа, специально пуд госпиталь эцигнава Дагъустандиз, сифтегьанбурукай яз. Им, конечно, чи Дагъустандихъ ягъазвачиртӀа, Дагъустандиз доверие авачиртӀа гьукуматдин патай, чи Российский Федерациядин патай жезвай кӀвалахар тушир. Гьадалай къецяйни исятда килигна хьайитӀа квез, сифте яз республикайрин арада Совет Федерациядиз фенва чи делегация Дагъустандин. И Совет Федерацияда концертар ганва, чпи программаяр гваз экъечӀнава. Ва куьмекар гун мадни давам хьун лазим я. Квез чизва, Дагъустан гзаф миллетрикай арадал атанвай гьукумат. Гьи са республикани авай туш, икьван миллетар яшамиш жезвай. Не только миллетар яшамиш жезва, абур дуствилелди яшамиш жезва. Гьи 32 гьукумат, миллет яшамиш жезвай чкада, квез чизва, гьикӀ четин ятӀа, ятӀани чи халкьар сад-садахъ галаз дуствилелди ва гъил-гъиле кьуна яшамиш жезва ва сад-садаз куьмек гузва. Ихьтин кӀеве гьатай вахтара сад хьиз сада-садаз куьмек гуналди Дагъустандизни куьмек гузва. Гьа чи къенин мярекатни чна Дагъустандин 100 йисуз талукьарнавай мярекат я. Чаз лугьуз кӀанзава къе, чи хуьре са шумуд миллетдин векилар яшамиш жезва. Чахъ галаз дуствилелди яшамиш жезва ва чахъ галаз чи шадвал, чи пашманвал къалурзава. Гьа ибурун арада, конечно, гзафбур исятда чкадал алач, кефсузбур ава, патарал алайбурни хьанва чна, ну, са шумуд касди чна инал эвернава. ГьакӀ хьайи вахтунда квез суалар возникать хьана хьайитӀа, абуру чпи фикирар лугьуда, чи хуьре абуруз гьикӀ яшамиш жезва, четинзавани, регьятзавани, гьикӀ халкьди гьикӀ кьабулзава, ва я тахьайтӀа муькуь гьар са вопрос, куь рикӀел атана хьайи суалар це, гьабур чпикай ихтилатар ийида, и темани чи гьабур миллетриз посвящённый язва. Буюр, яб це тамаша. Мани «Дагъустан» тамамарда рушарин хорди. Дуствал, стхавал, садвал, меслятвал Дагъустандин халкьарин виридалайни багьа, виридалайни зурба девлет я. И девлет хуьзвайди Дагъустандин халкь я. Чун Дагъустандин аламатдин векилар я. Дамах ая, азизбур. Куьн и гуьрчег, баркаллу, гзаф миллетрин маканда яшамиш жезва. Дагъустан чи вилаятдин дегь заманадин тӀвар я. Дагъустан дагъларин уьлкве лагьай гаф я. Дагъ — дагълар, стан — уьлкве. Дагъустан Россиядик акатзавай республика я. Дагъустанда 10 шегьер, 41 хуьрерин районар, 1639 хуьр ава. Виридалайни къиметлу кар ам я хьи, Дагъустан барабар ихтиярар авай, дуствилелди яшамиш жезвай халкьарин хизан я. Дагъди къунши дагъ галачиз гьамишалугъ дурум гудай, инсан герек я инсандиз, сада-садахъ къуьн кутадай. Шиир «Дагъустан». Дагъустан. Хайи чилихъ тарих ава еке тир, машгьур я вун Шарвилидин уьлкве тир. Зи Эренлер, кьвед лугьудай Мекке тир, вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. Тарикъатди цуьк акъудай чӀавариз, Мугьаммеда акъудна вун цавариз, къуват гузвай гьар са лекьрен лувариз, вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. Чун азад тир дагъвияр яз кьатӀана, Сталина 20 лагьай йисуз атана, автономдин тӀвар ганва ваз датӀана, вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. Дуьнья машгьур баркалладин ад авай, къагьриманар лигимардай чад авай, стхаяр тир миллетрихъ тек сад авай, вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. Чи школадин волонтёрри ахтармишунин кӀвалах тухузва хуьруьн школадин тарих чирун патал. И кӀвалах башламишайдалай кьулухъ чаз чи школа арадал мус атанатӀа ва гьи муаллимрин сифте кӀвалахнатӀа чир хьана. ГьикӀ абуру аялрин чирвилер ва тербия хъсанарунин карда зегьмет чӀугунайтӀа. Са куьруь вахтунда хейлин кӀвалах тухванва ва нетижаяр арадал атанва. Исятда чна аялрин ахтармишунин кӀвалахдин нетижайриз яб гуда. Сифте школада кӀвалах авур муаллим Шалбузов Темирхан ва директор хьайи Эмирасланов Анварбек. Кур хуьруьнвийри чирвилер къачуз лап дегь заманайрилай башламишна. Чи хуьр вичин къадимлу тарих авай хуьр я. Кур хуьруьн мектебдихъни вичин тарих ава. И тарихдин шагьидрин яшар 800 йисахъ агакьзава. Сифтедай медресада, ахпа мискӀинда чирвилер къачуз хьанай. 1916 лагьай йисуз чи хуьре сифтегьан мектеб ачухнай. Анани кӀвалахайди са муаллим, вични хивдай тир, Шалбузов Темирхан лугьудай кас тир. Гуьгъуьнлай и пеше чкадинбуруни чирна. Абдуллаев Вагьаб, Ашуров Зейдуллагь, абурулай гуьгъуьниз Шихрагьимов Пирмегьамеда, Мегьамедов Абумуслима, Гьажиев Мегьамеда тарсар гуз эгечӀна. 1936 лагьай йисуз мектеб ирид йисандаз элкъуьрна. 1956 лагьай йисалай юкьван мектеб хьана. И вахтунда мектебдин директор яз хьайи Дагъустандин лайихлу муаллим Эмирасланов Анварбека мектебдин материальный база мягькемарун, мектеб муаллимралди таъминарун патал къайгъударвал авуна. Гьажиев Мегьамед муаллим. 1941, 1945 лагьай йисара уьлкведа кьиле фейи дявейрин иштиракчи Гьажиев Мегьамед муаллим дяве башламишдалди хуьре школада кӀвалахзавай. Адаз араб чӀалал кӀелиз, кхьиз ва таржумаярни ийиз чидай. Гьажиев Мегьамед муаллимди халкьдин арада савадсузвал терг авунин кардани еке кӀвалах тухванвай. Ам хъсан муаллим, тешкилатчи яз машгьур тир. 1934 лагьай йисуз Мегьамед муаллим Кеферпатан Кавказдин республикайрин муаллимрин сад лагьай съездда делегат яз иштиракна. Дяве башламиш хьайи сифте йикъарилай Гьажиев Мегьамед муаллим армиядиз фена. Сталинграддин, Моздокдин, Воронеждин патарив женгера иштиракна. Адан кӀвачел залан херни хьана. Инвалид яз Мегьамед муаллим кӀвализ рекье туна. Ада хуьре детдомда завучвал авуна. Ахпа хуьруьн мектебда яргъал йисара кӀвалахна. Дагъустан Республика патал, жуван хуьруьн халкь патал зегьмет чӀугунвай Гьажиев Мегьамед муаллимди чи Кур хуьруьн тарихда туьхуьн тийин экв ва дерин гел туна. Гаджалиев Зейнал Гаджалиевич 1962 лагьай йисалай 1990 лагьай йисалди Кур хуьруьн юкьван школадин директор яз кӀвалахна. Школада гзаф аяларни авай йисар тир. Ада школадин кӀвалахда къайда, аялрин тербиядин кӀвалах ва амай вири кӀвалахар хъсандиз кьиле тухудай. Адаз муаллимрин, диде-бубайрин ва аялрин патай гзаф гьуьрмет авай. Гаджалиев Зейнал Гаджалиевич директор яз кӀвалахзавай йисара аялрин кӀелунин ери артух тир. И кӀвалахдани ада гзаф зегьмет чӀугвадай, жегьил муаллимриз куьмекар гудай, абурун дережа хкажариз алахъдай. Адан кӀвалахдин нетижайриз хъсан къиметни ганвай: грамотаяр, чухсагъулдин чарар, Отличник народного образования Российской Федерации тӀвар ганвай, За доблестный труд медаль. Ихьтин хъсан школадин руководитель, вичиз тежриба авай муаллим рикӀел хкун чи буржи я. Гаджиев Назир Магомедович. Назир Магомедовичаз 50 йис пешекарвилин тежриба ава. Сифте йисара ада чи райондин патал хуьрерин школайра кӀвалахна. 1967 лагьай йисалай 1971 лагьай йисалди Аламишедин муьжуьд йисан школада директордин заместитель ва физикадин муаллим яз кӀвалахна. Адалай гуьгъуьниз Зезикрин школада тербиядин рекьяй директордин заместитель хьана ва физикадин тарсарни гана. 1973 лагьай йисуз хайи хуьруьн школадиз физикадин муаллим яз хтана. Гуьгъуьнлай 1979 лагьай йисалай 1990 лагьай йисалди и школадин директордин заместитель хьана. 1990 лагьай йисалай 2008 лагьай йисалди Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин директор яз кӀвалахна. Физикадин тарсар гун Назир Магомедовича 2016 лагьай йисалди давамарна. Алай вахтунда пенсияда ава. Адаз Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим лагьай тӀвар, зегьметдин ветеран, Дагъустан Республикадин образованиедин отличник лугьудай тӀварар гана. Образованиедин министерстводин, райондин образованиедин управлениедин почётный грамотаяр ва дипломар ава. Назир Магомедович школадин кьиле авай вахтунда гьамиша школа вилик жергейра хьана. Аялриз олимпиадайрай, конкурсрай республикадинни дережадин хъсан нетижаяр хьанай. Адавай хайи школада муаллимрин гьуьрметлу, мягькем коллектив тешкил ийиз алакьна. Бес ихьтин бажарагълу муаллимри, школайрин руководительри тушни чи Дагъустан Республика вилик фин патал зегьмет чӀугунвайди? Квез чи Дагъустан Республикадин 100 йисан юбилей мубаракрай, квехъ чандин сагъвал ва яргъи уьмуьрар хьурай. Пашаев Эминбег Ибрагимович. Чаз малум тирвал, Эминбег Ибрагимовичаз 50 йис муаллимвилин тежриба авай. Сифте патал хуьрера школада кӀвалахна. 1974 йисалай 1977 йисалди Курхуьруьн юкьван школада химиядин муаллим яз ва тербиядин рекьяй директордин заместитель яз кӀвалахна. Ада кӀвалахзавай йисара вич тежриба авай муаллим ва хъсан тербиячи яз къалурна. Пашаев Эминбег Ибрагимовичан кӀвалахдин нетижайриз райондин образованиедин управлениеди, Дагъустан Республикадин образованиедин министерстводи лап виниз къимет гана. Грамотаяр, чухсагъулдин чарар ва Отличник народного образования Российской Федерации тӀвар гана. Зегьмет чӀугурла, зегьметди вичин нетижаярни жеда. Ада кӀвалахзавай йисара Курхуьруьн юкьван школа вири патарихъай сифте жергейра авай хъсан школайрикай сад тир. Къенин юкъуз чаз рикӀел хкиз кӀанзава чи муаллим Шихрагимов Мутагьин Мавлудович. Вичи 47 йисуз школада кӀвалах авур, гзаф йисара школадин завуч хьайи, ада дерин чирвилерни гудай, гьа хъсан тербияни. Жегьил муаллимрихъ галаз гьамиша методический кӀвалах тухудай, абурун дережа виниз акъудиз зегьмет чӀугвадай. ДГУ-да кӀелзавай йисарани гьи кӀвалахда хьайитӀани вилик жергейра авай. И кӀвалах чаз адаз авай грамотайрай, дипломрай, гьуьрметдин тӀварар ганвай документрай тестикь хьана. Месела, 1964 лагьай йисуз ихьтин похвальный лист ганва: За отличную учёбу и активное участие в общественной жизни университета. И документра чаз мад чир хьайивал, хъсан кӀелунай гъейри, ам волейболдални хъсан къугъвадай. Спортивный рекьяйни гзаф грамотаяр ва дипломар къазанмишнава. ГьакӀни чаз малум хьайивал, Мутагьир Мавлудович КПСС-дин член тир, ихьтин грамотаярни ава: За успехи в обучении и коммунистическом воспитании подрастающего поколения. Ам зегьметдин ветеран, Российской Федерациядин умуми образованиедин гьуьрметлу работник, старший учитель, халкьдин образованиедин отличник, Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим лагьай тӀварар ганвай. Жуван хуьр, район, республика, хайи халкь патал зегьмет чӀугунвай чи муаллим Шихрагимов Мутагьир Мавлудович ва адан экуь къамат гьамишалугъ чи рикӀера амукьда. Мани «Сагъ я зи лезги халкь». чи диде чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь, лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахри цуькзамай кьван, чна чахъ-чан рикӀзамай кьван, сагъ я лезги халкь, лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахри цуькзамай кьван, чна чахъ-чан рикӀзамай кьван, сагъ я лезги халкь, лезги халкь. Сагъ я лезги халкь, лезги халкь. Сагъ я лезги халкь, лезги халкь. Алхасов Небиуллагь Абдурагьимович. Чи ихтилат исятда физвайди халкьдин муаллим, педагогвилин виниз тир гьуьрметлу тӀвар авай Небиуллагь Абдурагьимовичакай я. Сифтедай ада Хив райондин КьванцӀилрин юкьван мектебда кӀвалахна. 1961, 1979 лагьай йисара Курхуьруьн сад лагьай нумрадин мектебдин директордин заместителвиле, адалай гуьгъуьниз кьвед лагьай нумрадин мектебдин директорвиле кӀвалахна. Небиуллагь Абдурагьимович вичин предмет дериндай чидай, физикадай аялрал чирвилер агакьариз алахъдай, мектебдин муаллимрин къайгъуйра авай директор ва муаллим тир. 1977 лагьай йисуз Небиуллагь Абдурагьимовичаз РСФСР-дин просвещениедин министерстводин гьуьрметдин грамота, 1982 лагьай йисуз Заслуженный учитель Дагестана тӀварар гана. 1999 лагьай йисуз Дагъустан Республикадин халкьдин муаллим лагьай гьуьрметлу тӀвар гана. Чаз Небиуллагь Абдурагьимовичаз Дагъустан Республикадин 100 йисан юбилей мубарак ийиз кӀанзава. Къуй квехъ чандин сагъвал хьурай. Агарзаева Нина Иосифовна. 1943 лагьай йисуз Нина Иосифовна Курхуьруьн мектебдиз урус чӀаланни литературадин муаллим яз хтана. 1986 лагьай йисалди и мектебда кӀвалах давамарна. Ам хъсан чирвилер авай муаллим тир, ада тарсар гайи аялрикай лап хъсан машгьур пешекарар хьана. Нина Иосифовнадиз лезги чӀални хъсан чир хьанвай. Аялар урус чӀалалди тарсунин агъавурда тийидайла, ада лезги чӀалалди агъавурда тадай. Тербиядин рекьяй диде-бубайрихъ галаз тухудай кӀвалах адаз лап хъсан чидай. Нина Иосифовнади общественный кӀвалахрани активвилелди иштиракна. Ам хуьруьн ва райондин советрин исполкомдин депутатвиле хкяна. Партиядин райкомдин пленумдин членвилени хкяна. Адакай Дагъустандин муаллимрин 12 лагьай съезддин делегат хьана. Гьукуматди Нина Иосифовнадин бегьерлу кӀвалахдиз лайихлу къиметни гана. Адаз учитель-методист, старший учитель тӀварар РСФСР-дин ва ДАССР-дин образованиядин министерстводин, райондин руководстводин гьуьрметдин грамотаяр ава. Ам зегьметдин ветеран тир. Алиев Рамазан Омарович. Чи ихтилат физвайди гзаф йисара чи школада физкультурадин тарсар гайи, чӀехи классрин гадайриз сифтегьан военный гьазурвилерин дерин чирвилер гайи Алиев Рамазан Омарович я. Ам Ватандин ЧӀехи дяведин ветеранни тир. Адаз За боевые заслуги, За отвагу, За победу над Германией медалар, Красная Звезда орден ганвай ва Верховный главнокомандующийдин патай чухсагъулар малумарнай. Алиев Рамазан Омаровича чи Дагъустан Республика патал зегьмет чӀугунвай. Адан баркаллу тӀвар чи рикӀера гьамишалугъ амукьда. Бидалов Мегьамед-Мирзе Бидалович. 1957 лагьай йисалай хуьруьн мектебда кӀвалахиз башламишна. Хъсан муаллим математик яз, ада аялриз хъсан чирвилер гудай. Адаз муаллимрин, диде-бубайрин патай еке гьуьрмет авай. Вичиз хъсан чирвилер авай муаллим математик яз, ам райондани машгьур хьана. Гуьзлемиш тавур дуьшуьшдихъди 1981 лагьай йисуз ам регьметдиз фена. Ихьтин чешнелу муаллимар чи рикӀера гьамиша амукьда. РикӀел хкиз кӀанзава хъсан, вичиз тежриба авай муаллим Адилов Азим Адилович. 1958 лагьай йисалай 1962 лагьай йисалди НуьцӀуьгъа, Ялцугъа, Арагъа муаллим хьана. 1962 лагьай йисалай хайи хуьруьз Курхуьрел кӀвалахиз хтана биологиядин муаллим яз. Пенсиядиз экъечӀдалди хайи мектебда бегьерлудаказ яратмишдай тегьерда зегьмет чӀугуна. Мектебда райондин мектебра авачир хьтин гьар са герек шей авай биологиядин кабинет тешкилна. Адан бинедаллаз аялриз биологиядин сирер ачухарна ва дериндай чирна. Адан гьар са тарс муаллимриз чешне тир. Гьа са вахтунда общественный кӀвалахарни ийидай. Са шумудра райсоветдин ва хуьруьн советдин депутатвиле хкяна. Са шумуд йисуз Азим Адиловича мектебдин партийный организациядин секретарвал ва гзаф вахтара профкомдин председателвални авуна. Адакай Дагъустандин ругуд лагьай съезддин делегатни хьана. 1986 лагьай йисуз адаз Зегьметдин Яру Пайдахдин орден, 1999 лагьай йисуз Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим гьуьрметлу тӀварни гана. Азим Адиловичаз чна чи Дагъустандин 100 йисан юбилей мубарак ийизва, къуй квехъ чандин сагъвал хьурай. Чи Курхуьруьз муаллимрин ва алимрин хуьр лугьуда. Гзаф муаллимри патал хуьрера кӀвалахна, чи районда ва къунши районрани. Хайи хуьруьз хтана, школада кӀвалах давамарайбурни ава ва гьамиша патал хьайибурни. Муаллимрин зегьметрин нетижаяр чаз анлай аквазва хьи, 70-далай виниз аялри школа медалралди акьалтӀарна. 45-далай виниз чи школадай алимар, кандидатар ва докторар акъатнава. Къуй чи хуьруьхъ мадни агалкьунар хьурай. Гила чи ихтилат физвайди чи школадал вичин тӀвар алай Рагьимов Мирзекерим муаллимдикай я. 48 йисуз Мирзекерим муаллимди школада математикадин тарсар гана. Ам лап хъсан кар чидай, аялриз чирвилер ва тербия гудай муаллим тир. Адаз Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим лагьай виниз тӀвар гана. Адак хьайи агалкьунар ва мектебдин агалкьунар фикирда кьуна, 2002 лагьай йисуз хуьруьн юкьван мектебдиз Мирзекерим Рагьимован тӀвар гана. Адан аялри, хизанди школадиз еке куьмекар ийизва. Абуруз чухсагъул, чпихъ чандин сагъвал хьурай. Гаджиев Максим Магомедович. Гаджиев Максим Магомедовичаз ДГУ-дин физикадинни математикадин факультет кӀелна. Сифте йисара патал хуьрера муаллимвал авуна. Ахпа адакай ВЛКСМ-дин Кьасумхуьруьн райкомдин кьвед лагьай секретарь хьана, комсомолдин центральный школани кӀелна куьтягьна. Ам хъсан тешкилатчи тир. Вири патарикай кӀвалахда лап еке агалкьунар къалурдай. Гьавиляй Максим Магомедович Кьасумхуьруьн комсомолдин сад лагьай секретарвиле тайинарна. 1968 лагьай йисуз адан кӀвалахдин нетижаяр хъсанбур хьуниз килигна, 1968, 1970 лагьай йисара ДССР-дин Верховный Советдин Президиумдин Гьуьрметдин грамота гана. 1972 лагьай йисалай райондин халкьдин контрольдин комитетдин председатель яз кӀвалахна. Алакьунар авай партийный работник 1979 лагьай йисуз КПСС-дин член яз хьана. 1997 лагьай йисалай Самурский совхоздин директорвиле кӀвалахна. Уьлкведа хьайи перестройкадин дегишвилериз килигна, Максим Магомедович Курхуьруьн администрациядин кьилин пешекарвиле тайинарна. Гуьгъуьнлай ада сад лагьай нумрадин юкьван школада психолог яз зегьмет чӀугуна. Ада вич кар чидай ва алакьдайди яз къалурна. Адан зегьметдиз гьукуматди чӀехи къимет гана. 1999 лагьай йисуз Дагъустандин Республикадин муниципальный къуллугъдин лайихлу работник лагьай тӀвар гана. Мад адаз «За заслуги в проведении всероссийской переписи населения» медаларни ава. Чна Максим Магомедовичаз Дагъустан Республикадин юбилей мубаракзава. Къуй квехъ чандин сагъвал хьуй. Дагъустанда 33 миллетдин халкь яшамиш жезва: аварар, даргияр, кумыкар, лезгияр, урусар, лакар, азербайжанар ва масабур. Чи хуьрени Дагъустандин маса хуьрера хьиз са шумуд миллетрин хизанар яшамиш жезва. Абуру вирида чи халкьдин культура, ацукьун-къарагъун ва адетар кьабулна. Алай вахтунда дуствилелди ва ислягьвилелди яшамиш жезва. Гьуьрмет, гьуьрмет, мад гьуьрмет. Ингье инсандин лап еке девлет. Шиир «Вун кӀанда заз, зи хайи чил». Вун кӀанда заз, зи хайи чил. Вун кӀанда заз зи хайи чил, диде чил. Ви тӀвар пак яз хуьда кьуна вине кьил. Ви абадвал артухариз алахъда. Къуьлер, цуьквер рагъ твада ви къужахда. Заз кӀанда вун, хайи чил зи бине я. Ви тӀвар, ви накьв виридалайни вине я. КӀан я серин ви гумрагь тир тарарин, атирарни алван цуьквед кӀунчӀарин. КӀанда рикӀиз хайи дагъдин ккӀални, Самурдинни Каспий гьуьлуьн стӀални. Чуьлда, никӀе экъечӀзавай ви кьални, диде чили багъишнавай пак чӀални. Вири уьмуьр вафалу яз кӀвалахда, ви дагъларал, багъларал за дамахда. Фейилани даима зун ахвариз, муг жеда заз хайи чил ви накьварик. Гьуьрметлу юлдашар, чаз квехъ галаз чи играми мугьманар мукьувай танишариз кӀанзава. Къе чаз мугьман хьанва Магомедова Таисия Митрофановна, чи школада хейлин йисара кӀвалах авур урус чӀаланни литературадин муаллим. Дорогие коллеги, уважаемые ученики и приглашённые гости, я очень рада, что среди вас отмечаем такой праздник, как столетие нашего Дагестана. Я русская, приехала после окончания университета в Куркент. Проработала в одной школе около 40 лет. Мои выпускники по всему Советскому Союзу очень знают хорошо русский язык. Наш коллектив прилагал все усилия для того, чтобы воспитать наших питомцев честными, отзывчивыми, знать корень, откуда они, уважать своих родителей. Лично я скажу, что я очень много почерпнула, живя здесь, а прожила я здесь 55 лет. 50 лет замужем. Воспитала пятерых детей достойными детьми своего общества и Дагестана. Я горжусь, что я живу среди вас. Я многое переняла хорошего, то, что вы дали мне. Я училась, и вы у меня учились. Сейчас с радостью хочу сказать, что Дагестан — это мой второй дом. Здесь я воспитала детей, здесь я научилась тому, чего не знала. Я вам всем сидящим желаю радости в доме, здоровья на многие лета и чистого неба над головой. Гаджиев Мутун Магомедович, чи хуьре гъвечӀи чӀавалай чӀехи хьана яшамиш жезвай, пенсияда авай полковник, Лакрин халкьдин векил. Гьуьрметлу Мутун Магомедович, куьн чи хуьруьн халкьдин арада яшамиш жезва. Уьмуьрдикай куь фикирар лагьанайтӀа хъсан жедай. Гьуьрметлу жемят, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу муаллимар, аялар. Квез чухсагъул, къе инал заз эверна и мярекатдал гаф гайи, шад я кӀвалахал. Чи хуьре лезги халкьдихъ галаз гьар жуьре инсанарни, миллетдин халкьарни яшамиш жезва. Гьабурун арада зунни лак халкьдин векил яз я. Захъ хабар кьуртӀа, зун ина хана, чӀехи хьанвай кас я. И хуьруьн Куьрхуьрел, вини куьгьне хуьре амаз 52 лагьай йисуз. Гьана аваз зун школадизни фейиди я 59 лагьай йисуз. Эхь, ман, ахпа гьанлай сад лагьай классдиз. Гьанлай ахпа ина зи вична ина 89 лагьай йисуз школани акьалтӀарна. Вот. За вуч лугьун, и арада гьадалай кьулухъ мад за школа куьтягьайдалай кьулухъ за кӀвалахна и къайдаяр хуьзвай органра 36 йисуз Махачкъалада хьана. Ана хтана уже хуьре аваз, 11 йис я за гьамиша инра ава гила хуьре. Заз лугьуз ихтилат гьам я, икьван гагьда ина, икьван за гьана хайидалай кьулухъни, гилани, ну, кӀелдай вахтундани, яшамиш жедай вахтундани заз вун маса миллетдин халкь я, вун атӀам я, вун ихьтин я лугьудай са ихьтин шатӀакьвилин, са ихьтин са лугьудай гаф заз хьайи туш. Заз хьиз зи вахарни ва гьабурузни, чи хизандиз, маса. Гьа формада муькуь хизанризни гьакӀ я. И хуьре ихьтин ам ихьтин миллетдин патал чӀуру рахадай миллет ихьтин ам кӀвалах хьайи туш. Инсан икӀ ман, вуч гьикӀ къалурназ хьайитӀа, гьи патахъ къалурна хьайитӀа, гьа халкьдин жемятдини гьа формада гьа кьабулзава. Хъсан инсан яз, хъсан кас, гьа халкьдин хъсан кас я лагьана хьиз, гьадаз гьуьрмет кьатӀунида. ЧӀуру кас яз, гьелбетда, адаз чап хьайида адахъди, адаз. Ну, гьахьтин ам я, хесет я халкьдин, гьакӀ ман гьар са касди лагьана кӀанзава жув, гьинаваз хьайитӀани жув, жув хъсан яз къалурун. Ахпа за муаллимрикай лугьун, чи муаллимар, заз тарсар гайи муаллимар вири хъсан инсанар тир. Гьавиляй гьакӀ тир хьи, маса хуьрера, вири абур тухвайла, гьар арар кьула. Са муаллимни авачир патал хуьрера кӀвалах тавур. Ма, ава са кьвед гила важди ина, абур гзаф пай маса патал хуьрера кӀвалахзавайбур тир. Вучиз лагьайтӀа чи хуьр язва муаллимрин хуьр. ГьакӀ ман муаллимар гзаф ава, гьабур гзафбуру гьа патал хуьрера кӀвалахна, ахпа яваш-яваш, яваш-яваш анани муаллимар хьана, абур хтана хуьруьз, инра ам тир. Чи хуьруьн мектеб дережа авай мектеб тир. Чирвилер артух гузва. Чирвилериз хъсан агалкьунар авай, ам муаллимрилай аслу тир. Гила за гьар вирт аялри лагьана гьар чи муаллимди тарих. Гьада вичи герек тир, талукь тир къиметни ганва гьукуматдин патани. Гзаф аялар авай тир чи патара, чи хуьре маса хуьрера кӀелзавайбур. Ну, чи къунши Сейида авай тир, Сейидхуьряй, Алкьвадрилай авай тир, НуьцӀуьгъай къвезвай тир, маса СтӀалрай къвезвай тир, гьа Хуьр хуьруьз къвез ина куьтягьун патал, вучиз лагьайтӀа ина чирвил, дережа чирвилин артух тир. Чна чи классда, чи анра кьве класс авай чун, А, Б классда гьисабайла, ругуд кас авай чи классра патал хуьруьнбур. Кьве кас СтӀалрилай къвезва, кьвед Сейидай къвезва, НуьцӀуьгъай къвезва, вани ана Алкьвадрилай ава, гьибур, гьабуруз гьахьтин ам тир, вахтар тир. Гьадалай кьулухъни, вучиз лагьайтӀа гьам я, гьанани школа аватӀани, абур институт, амма ина кӀелиз. Гьадалай кьулухъ за гила вуч, ну, гьа дережа, гьа школади, гьа са школа, первый класс, первая школа, гьи школа тир. Ахпа гьа хьана кьвед лагьай школани чна, муаллимарни хьана, муькуьн хьана, гьа норма, гьа къимет, гьа, адан амукьна чи муаллимрин арада, икӀ лугьун за лугьуз ихтилат ам я, гьа чирвилер гьабур давамарзава, гьа исятда авай муаллимрини. Гьуьрметлу аялар, чи вахтар четин тир, чи вахтар исятда хьиз туш ман гила, са кьадар вахтар алатна гила. Чаз гьихьтин шартӀар авачир. Чна беделана са первый класс фидайла са чанта къуьниз яна, са учитель, са, это, чернильницани гьана, адалди ам тир. Ну, алахъдай чи тарсар. Алахъзавай, кӀелиз алахъдай. Художественный литература къачуз, гьам сад-садавай къакъудиз кӀелиз алахъдай. Са муькуь абунда, тарсар алахъдай, чна гьикьванди. Вот. Алахъзава чун. Вот. ГьакӀ ман чи, мисал, зи классда авай вирида высшее образование къачурбур ава. Муькуь класс килигайла, гьабурни почти ава. Вот. Ну, гьахьтин абур хьана, амма сифтени-сифте за мадни лугьун, муаллимрин гьунар я чаз тарсар гайи. Ахпа исятда замана дегишни хьанва, яни исятда ава и компьютер абур, телефонарни акъатна, интернет акъатнава. Гзафбур ава интернетдал машгъул хьана гьана чириз. Зи тӀалабун я гьа квез, аялар. Интернет, интернет я, гьадалди вири кӀвалах чӀугваз туш. Куьне алахъ чирвилер къачуз, куь муаллимривай, ктабривай, и квез и школада гузвай тарсарилай. Гьана къимет къачу. Гьанлай гьам я квез жезвайди. Интернетда сад хъсанд аватӀани, са шумуд чӀуру патахъ къалурзавайни ава. Ана алатмиш жезвайди. За ингье зи пример къачуз ава хьи, кӀелзавай аялрилай. Ихьтин таблица умножения кхьун. Гьам икӀ, адаз шумуд цифраяр залгъуди, атӀа адаз зарбувал гьикьван кьван лагьана, акъваз-акъваз исятда атӀа телефондай жагъурда лугьузва. Им вуч лагьайтӀа? Им хьана кӀандач. На гьакӀ авам лагьайди, гьа келледал гьана кӀанда гьисабда. Чи вахтар тушир, чи вахт алахъзава, гьа, са бязи примерар ава, ихьтин сложный пример чна Хуралай, ам тир, чира тир. ГьакӀ мектебар ава. Ахпа мад за чи мярекат патал лугьун. Къуй халкьдин арада дуствал хьуй. И чи 100 йис Дагъустандин им зурба ам я, тарих я чи. И 100 йисан къене чи Дагъустан са кьадар виниз хкаж хьайиди. Им чун Урусатдин куьмек, гьуьрмет аваз, куьмек аваз. Вот. Виликдай авам инсанар лугьуз, муькуь лугьуз, грамота авачир ма гила. Гила грамота авачир кас авач туш, муькуь туш, артухни ава. Къуй гена артух хьуй, ва къуй халкьдин арадани дуствал артух хьуй. Яшамишрай чи халкьдин арада дуствал, чи Дагъустан. Чи Дагъустан кӀеви я, чи халкьдин дуствиле. Квез чизва гила история, тарих авуртӀани, гьикьван чал вегьиз хьанвайди я. Вот, Чингиз ханрилай башламишна, ана атӀуз маса муькуь туьрквер хьуй, арабри хьуй, анал Надир шагьри хьуй, муькуьбур, ингье эхиримжи абур террористический абур хьайи вахтар ава, и 95-20 йисара гьанра. И чи халкьдиз дуствиле, дуствал сад-сад кьунвай кимя, и чун къакъудиз хьайи туш. Чун халкь, и санал Дагъустан халкь сад, герек тирвайди сад хьайиди. Къуй гьа садвал чи хуьре, чун чаз гьа сад-садаз герек яз амукьуй, сад-садаз гьуьрмет яз амукьуй. Сагърай куьн. Бабаева Ирада, Азербайжан халкьдин векил. Гаф гузва Бабаева Ирададиз. Салам алейкум, я живу в этом селе уже 5 лет. Мне здесь очень нравится. Уважительные люди, доброжелательные народы. Они меня уважают, помогают. Знаю все традиции ихние, обычаи. Я очень рада, что я здесь живу. Желаю вам всем крепкого здоровья. Поздравляю вас с юбилеем дагестанским. Сувар мубарак. Пенжерени багълама, мен гедирем агълама, гедирем мен, гелирем, оьзгеге бел багълама. Пенжеренин ишигъи, олдун гёзюн ашыгъы, гедирсен, гет тез къайыт, эвимин ярашыгъы. Гедирсен, гет тез къайыт, эвимин ярашыгъы. Малагиева Индира, табасаран халкьдин векил. Гьуьрметлу Индира хала, чи халкьдин адетрихъ куьн таниш я. Табасаран халкьдин адетрикай квевай вуч лугьуз жеда? Сифтени-сифте заз чухсагъул лугьуз кӀанзава гаф гайида. Ахпа квез и алукьзавай 100 йисандин Дагъустандин сувар виридаз, ина алай муаллимриз, ина коллективда авайбуруз, вирибуруз лап рикӀин сидкьидай мубарак хьуй. Квехъ чандин сагъвал хьуй. Квехъ рикӀин шадвал хьуй. Квез акъалтзавай несилар ихьтин викӀегьбур, ихьтин тарс чидайбур, знание авайбур хьуй. Ахпани заз вуч лугьуз кӀанзава, адетар лагьайла, гьа адетарни, гьа чи хуьруьн адетарни вири почти сад я. Ахпа мад за вуч лугьун квез, генера мубарак хьуй, сагъвал хьуй квехъ чандин. Баталов Шамиль, хуьруьн имам, авар халкьдин векил. Гаф гузва Баталов Шамилаз. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. В первую очередь хочу поблагодарить организатору этого мероприятия, и в лице директора школы. Хочу отметить, что вот это мероприятие объединяет две очень важные вещи. Это знание и объединение народов, разных народов. Мы видим, что в этом селе даже проживают несколько разных народов, разных национальностей. И, альхамдулиллях, в этом селе разделения для этих народов не было. Знание — это, в первую очередь, самое важное, потому что первый аят, который был ниспослан к посланнику Аллаха, صلى الله عليه وسلم, гласит о том, чтобы мы читали, изучали. И объединение народов, это являлось как раз-таки миссией нашего пророка Мухаммада, صلى الله عليه وسلم. Под руководством пророка, صلى الله عليه وسلم, Разные народы объединились, а рабы освободились. Когда пришла религия ислам, мы знаем, в те времена были рабы, эти рабы освободились. И, не имея разницы в национальности, какой бы расы человек ни был, все были равны. Вот такую роль играла религия ислам. Можно даже привести пример из жизни сподвижника Пророка, صلى الله عليه وسلم. Однажды такой сподвижник был у посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم, его звали Абу Зар, رضي الله عنه, и был Билал асхаб, رضي الله عنه. Билал асхаб, он был рабом. Он был рабом, и он был чернокожим. И однажды, когда между ними ссора возникла, Абу Зар обозвал его сыном негритянки. И когда эта весть дошла до посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم, наш посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал ему: «Ты являешься тем человеком, в сердце которого осталась джахилия, то есть невежество». А в те времена были невеждами те люди, до которых не дошла весть об религии ислам. И эти слова очень сильно задели сподвижника Пророка, صلى الله عليه وسلم, Абу Зар. Затем Абу Зар, رضي الله عنه, он побежал искать Билал асхаба, رضي الله عنه, и нашёл он его. После того, как нашёл, он упал на землю и говорит: «Раздави мою голову, унизь меня точно так же, как я тебя унизил». И Билал асхаб, رضي الله عنه, сказал: «Как же я могу наступить на ту голову, которая поклоняется Всевышнему Аллаху? Я не могу этого сделать». И Абу Зар, رضي الله عنه, попросил прощения у Билала асхаба, и Билал, رضي الله عنه, он простил его. Вот такое отношение было у Пророка, صلى الله عليه وسلم, к разным людям, к разным национальностям. И поэтому мы не должны разделяться. У нас в Дагестане очень много национальностей есть, и по воле Всевышнего Аллаха, إن شاء الله, мы будем в мире и в согласии. Пусть Аллах нам поможет. الحمد لله رب العالمين. Дидедиз мани. Чи хуьруьхъ са хъсан адет авайди я. Виник хуьрерай чаз мугьманар, хванахаяр авайди я. И адет хуьн патал чи школади Куначество проектда иштиракна. Чи школадин ученик Абдуллаев Арслан мугьман хьана Кулинский райондиз. 16 юкъуз Хосрех хуьре хизанда яшамиш хьанва. И хуьруьн школадиз тарсаризни фена. Ихьтин хъсан адетар хуьн чи буржи я. Дагъустандин культурадин ирс кьадар авачир кьван зурбади я. Ам агъзур, виш йисаралди чи къайгъудар бубайри, абурун бубайри, ата-бубайри арадал гъана. Куьне ам хуьдайди ва артухардайди чи халкьар, чӀехи ватан куь краралди, агалкьунралди машгьурдалди чаз чида. Къуй квехъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, и баркаллу рекье зурба агалкьунар хьурай. Мани Дагълар.